Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara kamoe, uroe nyoe uroe acara Khanduri Laôt RF di Sabang. Jadi nyoe anggota dike Maulid, ya, dike masal, dike ramé, yaitu grup Laskar Ababil dari Gampông Blang Bladeh, Kecamatan Meukeuk, Kabupaten Aceh Selatan. Ureuëng nyoe tampil teuk dikeue menteri. Jadi mudah-mudahan nyoe keuh seni tradisi lagée nyoe beuleu daerah-daerah laén nyang tem peduli, bék Sabang mantong, supaya teumpat pariwisata nyang lagée nyoe rupa leubeh ramé awak jak. Meunoe keuh macam rakan sinarok neukalon awak nyoe ramé lagoina ateueh tampil. Wahé adoe nyoe makheun-makheun óh trok bandum syedara. Na bajée putéh, na bajée mirah, óh lheueh nyan lagée bang dolah kuneng wareuna. Nyoe keuh nyang peunteng rakan meutuwah, geutanyoe papa seni budaya. Bék panyang that inoe kamoe meupeugah, kareuna jih si dolah mik ka satu dua. Eunteuk kamoe sambong rakan lôn nyang ceudah, nyoe peunteng tadakwah seni budaya.